Banget, banget. Lu kan orang muda. Wani, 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 wani. Oke. Eh, sini dong. Utang mah kagak mau dibayar. Utang. Wah, Mas, punya ya. utang. Apaan lo? Ayo, ano. Pok. Ada lu belagu batu. Wah, dasar orang gila. Lah udah habis. Heh, Musiknya kagak ada. musiknya udah nggak ada. Tadi pas ada musiknya lu kagak ngapa-ngapain. Nggak suka lagu gituan lo. Nggak suka apa gimana? Orang kagak ada lagunya. Emang lagu apa tadi? Bagus, Justin Bieber Udah bagus. nggak apa-apa Justin udah. Bagus, bagus tadi ya, bagus ya. Oke. Bagus, Keren, keren, bagus. keren. Oke. Sekarang Lady Gaga silakan. Oh, Lady Gaga. Mbak Gaga, silakan Mbak Gaga. Saatnya Lady Gaga, kita sambut Lady Gaga. Up, Lady Gaga. Lagi dia dari Meruya kali ya, joget Jepong. Lu kayak anak bebek. Udah budek pakai ngatain gua lagi lu. Lah lagi enak-enak joget. Bibirnya Lah, Kayak Lady anak Gaga bebek. emang begitu. La la, nih, oh nih, la nih. la, la la, oh la la begitu. Kalau nyanyi itu yang mangap bibir. Ah. Hidung nggak usah megap-megap. Ini kan deketan lah, harus sebandan dong bareng. Lah, lah. Udah. Ini Udah, gak ada yang nggak benar jelas. nih. Jadi monyong-monyong lagu apa? Monyong-monyong. Ngomong-ngomong, Ngomong-ngomong lagu apa? Lu tadi bareng kompak, sekarang jadi ngatain gue lu, Lat. Gue mau kata ngomong-ngomong apa Buru-buru monyong-monyong? aja sih lu. Lady Udah, Gaga. udah. Udah. Ini Sekarang- berkualitas nih mendingan Ya. artis luar negeri palsu nih. Mendingan kita panggil penyanyi Lah kan sesungguhnya. Lady Gaga kagak dateng, gue yang dateng. Lady Gaga aduh. Asik. Gak ada lagunya. Nggak ada. kosong. Udah langsung kita panggil nih yang beneran. Ini dia. Judika. Oh. Saya si putri jarang manggung. Datang kemari menunggu panggilan Kang Mas. Saya si putri ketiban panggung. Datang kemari menunggu panggilan Kang Mas. Dari malam sampai pagi ku di jalan, dari pagi sampai malam di kuburan. Tamu-tamu enggak datang, yang datang setan kuburan. Dari malam sampai pagi ku di jalan, dari pagi sampai malam di tikungan. Tamu-tamu enggak datang karena aku kemahalan. Saya si putri jarang manggung. Datang kemari menunggu panggilan Kang Mas. Oh. Oh. Yeay. Kayak gimana Oga dan tadi tuh? friend, Oga Kok and dia nggak friend. bunyi ya? Oga. Siapa? Oga and friend. Dia nggak bunyi ya? Iya lu. Pas gini, tik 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 gitu, nggak Udah bunyi. ntar nih nyasarnya ke lain lagi. Hah, enggak, itu enak itu bunyinya tadi. Yang mana? Gimana? Itu tadi coba gimana? Ola ole lo, ola ole lo, ola ole lo, Asik. ola ole lo, ola ole lo, ola ole lo, Asik. ola ole lo, ola ole lo, ola ole lo. Ah. Berarti goyangannya Ah, panas. gimana sih? Kok lu nggak bisa bunyi sih? Harus fokus, tatapan ke depan. Dasar Lalu? budek, adatnya gede banget. Aji amit-amit tuh mah. Wah. Siapa? No, si budek. Kenapa sih? Udah lagi ngamuk, udah lagi ngamuk. Tadi yang musik tadi yang tek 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 itu bibir dia bunyi. Coba, tek tek tek. Lu kata bibirnya kelenengan. Lemes banget lu. Coba begini dulu. Coba. Satu, dua, tiga. Oh. Ola ole lo, ola ole lo, ola ole lo. Benar. Bener. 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 Lemes banget. Lu kan orang budek. Wani. Oga. Sini dong. Utang mah kagak mau dibayar. Utang. Wow, Mas, punya utang. Apaan lo? Ayo, ano. Ah, udah. Ada lu aku bahas lu. Eh kan kalau orang Lu garot budek- aja, lu garot. Kalau orang budek kan diomelin kita lawan juga percuma, dia kagak bakalan denger. Tuh. Bentar. Pak, Budek apa nih bocah? Wah, siapa yang budek? Lu, gua. Pak, si Omas utang sama Bapak. Si Omas utang sama Bapak. Yang utang si Omas bukan gua. Tuh, lu salah Wendy. Iya emang, iya kan. Nah, coba. Iya bener. Lu yang budek berarti. Oh, iya bener. Wah, parah. Orang budek diajak ngomong kayak gitu. Udah nih, Nah. kagak mau bayar. Iya, nanti kan saya bilang habis lebaran. Udah gini aja, gini aja. Ledek lo. Ledek lo. Rasain. Gua kata apa? Kalau mau ngomong sama bolot mikir-mikir dulu. Lu ngomong bener pasti dikelepak. Mas, Ya, lu mau bayar kagak lo? Begini Bol. Asik. Lot. Disambung dong, bolot. Bolot. Gitu. Balbol aja. Ya maksud gua ke situ. Mentang-mentang bibirnya mirip. Udah gini aja mendingan nih. Biarin aja, dia tuh kalau misalnya sama cewek-cewek cakep kan pasti lupa nih. Nah makanya itu gue lari kemari. Makanya nih, biar kita panggilin aja Super Girly. Nah sini Neng. Salim dulu, salim dulu. Tuh, lupa kan? Lupa kan? Tuh. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum. Bang, bang, utang nggak jadi bang, utang. Aduh. Utang nggak jadi bang. Allah, Assalamualaikum. Aduh. Utang gimana bang? Utang, bang. Impas, impas. Utang gimana bang? Utang. Impas. Mengenai soal itu gua nggak pikirin dulu, gua mau ngeliat dia aja dulu. Ngaling-ngalingin. Bolot. Kan gue mau bilangin. Lah ini anak murid gue semua lot lah. Utang impas lu cuma ngeliat doang utang impas. Barangan aja kalau. Impas aja utangnya bang ya. Wow. Udah mendingan gini bang. Bang, bang Bolot. Bang Bolot, biar lebih resep lagi gimana kalau misalnya kita lihat mereka perform? Hah? Setuju? Ngapain? Lihat mereka nyanyi. Oh, enggak. Nyanyi. Tapi sebelum. Sekarang begini, bukan gue so ngatur nih. Bagaimana kiranya kalau dia pada nyanyi nih? Tar dulu. Sebelum mereka perform, kita closing dulu, kita pamit dulu. Oke, sahabat darat, kayaknya waktu kita pamitan nih. Oga ngomong. Ya, buat salam terdahsyat untuk keluarga berencana di Tanah Kusir. Saya Oga Saputri. Saya Deddy Cagur. Saya namanya Luna saya. Kita pamitan, pokoknya minta maaf kalau misalnya ada salah-salah kata ya. Ya. Oke, ini dia Super Girly. Super Girly.